Kedamtang 2014 aningkan ahut detpi arlo BJP rat chari asong atum kejapon longja aphan pura rat aphan than pachiniponsi 2014 aningkan pen abangke detpi adang along BJP rat chari asong atum pen chariponlo. Lapen non kedobom Narendra Modi amat Prime Minister nangmansi det japonlo. Laso ateng pen keduk kelak arat atum setame mesen arni arve chingtang jokplotji aphan abangke asavet setame hemso donangji pusi detpi adang along keduk det ahemtun aphan hemso mate PMAY-G lapen choki chokam avarsai kelongponbomji aphan pura MGNREGA pen job card pen setame kachongdat avarsai piponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo kadokave longphre isi development block along ta ason ason rat kachingthur avarsai paleponsi keduk det arat atum aphan PMAY-G scheme pen hemso piponlo. Laso ateng pensi Lumbajong Development Block angkang along setame paleponlo. Lapen keduk det arat atum aphan panongponsi hemso setame pi pajirponlo. Bonta lang-iktha a visual. Bangso ahem lake rat atum methang chongdat chot pen le kachokim pen kepatang un-e ahemso kali. Labangso ketangte karjap prok hemso lake Lumbajong Development Block pen kekim kerangpon PMAY-G ahemso ketangte si arjap proklo. Pinpur me, BJP sorkar lake kachopanglim kavepin mate free corruption asorkar pusi chethanponbomlo. Lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang setame kaiketa kaningjevek PMAY-G ahemso kepatangtedet jongsi do pulote nangthannon, ne ingsaipo pusi ningjeponbomlo. Bonta arnivang birta chala along PMAY-G ahemso ketangte abirta kejui jam aphi anta inut bak aphan kangsai amatsi thekpon longlelang. Sorkar pen Karbi Anglong kachingthurji aphan pura block tin aphan panongsi crore crore atangka nangkapale ke kopi lapen konat natsi development keklemlo. Pinpur me, Lumbajong Development Block angkang henlo block angbong pen kam keklem ke-ongnei lapen rat kachingthur asai keklem keme pusi kronglo. Bonta Tariadong, Langkaijan, Mijung, Arlongpharla, Borlangpher, Dhansiri ahavar ke thekdam longke. Schemes a-list ateng pen pangbar damlote thangnat asai keklempon ave. Lapen klempon sita ketangte si buirui anpin. Lumbajong block arlo Kangki pu arong aphan 2019 pen 2020 lapen 2021 aningkan abaha aphan hum 900 bak PMAY-G ahemso nangkipi do. Bonta Lumbajong block arlo ke Kangki pu arong amatsi ave. Arong kedo thu ke ha Hojai district arlo bonta PMAY-G hemso Diphu Lumbajong block pen le kosonsi angtan district aphan hemso kipi ma. Laso alam aphan arjiding klui pen kiriang theklo. Seta arong humri dam athai ave lapen ahemso amatsi theklongle. Bonta kamang humimi abangke hemso kim-etlo lapen tangka cho-en dam-etlo asonsi chinidun. Bangso hemso Kangki arong alar Tariadong, Langkaijan, Arlongpharla, Langsoli-et, Borlangpher malomsi kekim kerangpon pusi joijoi pen chinidun. Laso ateng pulote Karbi Anglong Autonomous Council KAAC kachari atum rat athengno kejai jongsi block officer atum corruption keklem dokok lapen theklonglok pulote action mate ingsaivekji pu rat athengno lamchak do. Bonta KAAC atum non puan ta kangsai ketheklongledet abangke bangso kachopanglim abidi abangke KAAC keja atumsi kejapon thuma mate bidi kipidun thuma pusi ke-ongdung arat atum pen ningjepon rinti. News report, KTV News.